Hola amigos del canal Pedacitos de Estrellas. Hoy haremos estos bonitos tulipanes. Aquí tenéis lo necesario. Vamos a comenzar. Primeramente dibujamos los pétalos en una hoja. El pétalo medirá aproximadamente 7 por 5 centímetros. Recortamos. Una vez recortados, los usamos de plantilla. Y utilizaremos la parte alta de la botella como la baja. Con un rotulador marcamos. Y así por toda la botella. Ya los tenemos marcados. Así que vamos a cortarlos. Primero separamos los dos trozos de la botella, para después cortar uno por uno. De esta manera quedarán ya curvados, ¿veis? Y recortamos todos. Aquí los tenemos. Necesitaremos 6 para cada flor. Con una vela los curvamos un poquito más. Con mucho cuidado y en un lugar ventilado. 3 los curvamos un poco. ¿Qué serán los pétalos exteriores? Estos otros 3, los interiores, los vamos a rizar más. Dándoles calor, los cerramos. Vamos a limpiarlos bien con alcohol. Preparamos la pintura acrílica. Al amarillo le agregamos un poquito de agua y mezclamos. Añadimos blanco, un poquito de rojo, mezclamos y comenzamos a pintar los pétalos por ambas caras. Vamos pintando uno a uno y dejándolo secar. Una vez secos, preparamos pintura roja con un poco de blanco y un poquito de agua, mezclamos. Le añado un poco del amarillo ya preparado y le aplicamos un poco en la base para ir extendiéndolo a lo largo. Aclaramos el pincel con agua y secamos para peinar la pintura y difuminar los bordes. Y lo hacemos por ambas caras. Repetimos el proceso. Aclaramos pincel, secamos y extendemos. Una vez más. Extendemos bien y así es como quedan. Una vez estén todas secas, aplicamos un poco de pintura de vidrio amarilla para darle más viveza a los bordes. Mirad. Y lo hacemos con todas. Los tallos los haremos con papel de periódico o de publicidad al que cortamos estas esquinas.
y enrollamos con unos palillos hasta lograr el grosor que queramos. Entonces cortamos y encolamos. Pegamos y quitamos los palillos. Cortamos el sobrante y aquí están los 4 que voy a hacer. Para endurecerlos les daré 2 manos de cola que antes he diluido con agua. Y una vez secos les damos la segunda mano. Y dejamos secar. Vamos a sacar un verde para pintarlos. Usaremos un poco de azul y amarillo. Voy a aprovechar el amarillo de los pétalos y en un recipiente echo el azul, un poquito de agua y lo mezclo con un poco de amarillo. Aquí veo el resultado, que es un verde muy oscuro. Así que solo voy a utilizar el pincel manchado para mezclarlo con el amarillo. Mirad qué verde más bonito. Iremos pintando uno a uno para dejarlos secar después. Pintamos uno a uno, que tape bien. Y dejamos secar. Ya tenemos los pétalos y los tallos. Vamos a empezar a montar los pétalos exteriores. De esta manera, ¿veis? Pero antes prepararemos estos extremos. Los recortamos de largo y de ancho. Comparamos que queden los 3 por igual. Una vez preparados, los pegamos al tallo, alrededor de uno de los extremos. Y dejamos secar. Con cinta de carrocero o de enmascarar, lo terminamos de unir pegándolo alrededor. Cortamos el sobrante y listo. Aquí en el centro irán estos otros pétalos, a los que recortaremos las puntas más finas. ¿Veis? Y haremos lo mismo con estos dos. Si es necesario, recortamos para que ajusten bien. Y unimos los extremos con la cinta. Le echamos pegamento y lo encajamos. Ahora vamos a pintar la cinta como el tallo. Y le damos una segunda mano de pintura. Vamos a por las hojas. Con un rotulador marcamos de 4 en 4 centímetros, alrededor de una botella de 1,5 litros. Quitamos la parte inferior y cortamos en tiras de 4 centímetros como hemos marcado. La separamos y recortamos en forma de hoja alargada.
de esta manera. Las doblamos a lo largo. ¿Veis? Y lo hacemos con todas. Vamos a darles un poquito de forma, con una vela y mucho cuidado, simplemente para que se curven un poco. Y lo limpiamos todo con alcohol. Preparamos la pintura para las hojas con amarillo y un poco de azul. Agregamos un poco de agua y mezclamos. Iremos añadiendo poco a poco la pintura para no pasarnos de oscuro. Una pizca de rojo, amarillo y listo para pintar. Peinamos la pintura del centro a los bordes. Por la otra cara también. Y así quedaría pintada con acrílicas. Para dar más textura, utilizar estas pinturas. Nos sirven de veladura y se utilizan para vidrio. Pintamos el nervio central y les damos unos toques verdes en el interior. Y amarillo o dorado en los bordes. Probamos otra vez. Vamos a hacer los estambres de la flor, para luego montarlos en la parte central. Utilizaremos alambre y cinta para tallo. Modelamos el alambre con unos alicates. Y vamos doblándolo para que quede de esta forma. Cortamos. Ajustamos. Y envolvemos en la cinta.
Y así las 4. Es hora de montar las flores. Pegamos los estambres en el centro de la flor. Apretamos un poco para que encajen. Otra más. Y mirad cómo quedan. Ahora les vamos a colocar sus hojas. Recortamos este extremo en forma de pluma. ¿Veis? Presentamos. Y con un cúter le damos un pequeño corte al tallo, de manera que entre el extremo de la hoja. Y con un poco de pegamento lo fijamos. Podemos poner una segunda hoja de la misma manera. Con cuidado hacemos el agujerito para después pegar la hoja, que entre bien, y dejamos que seque con unas pinzas. Lo hacemos con todas. Y mirad qué bonitas han quedado. Listas para preparar un precioso ramo. Y si os han gustado, aquí arriba os dejo más. Muchas gracias por seguir mi canal y un fuerte abrazo desde Madrid, España.